Oke teman-teman, berjumpa lagi di channel Koko Ayam. Kita akan meneruskan tutorial membuat game menggunakan software Construct2. Game berikutnya yang akan kita buat mungkin game susun nama hewan ya teman-teman, seperti yang teman-teman lihat di latar belakang lagi di tampilan yang saya punya ini. Oke, kita play saja ya teman-teman ya. Kita coba mainkan. Nanti kita akan membuat seperti ini ya. Permainan akan segera dimulai. Susun nama hewan ya. Oke, keluar gambar ini kita akan susun namanya ya. Anjing ya teman-teman. Anjing. Terus panda ya. Panda. Ini kalau misalnya salah nanti nyawanya akan berkurang ya. Kita salahkan ya. Misalnya Biba ya. Nah, ini nyawa berkurang dan poin uang Rp500 ini nggak nambah ya. Kita benarkan zebra, singa, Oke, kita sudah menyelesaikan ya teman-teman ya. Setelah selesai ini ada dua tombol yang bisa kita klik. Kita coba play lagi. Ini logo play dan logo home. Kita play lagi. Permainan akan segera dimulai kembali dan sekarang kita coba kalahkan ya. Kita coba kalahkan. Kita pencet sembarangan saja ya. Biar dia kalah ya. Nah, setelah keluar kamu kalah atau game over ya. Oke teman-teman, sampai di sini dulu. Nanti di video selanjutnya kita akan belajar step by step cara membuat game ini. Sampai ketemu pada tutorial berikutnya. Sampai jumpa lagi. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa untuk like dan subscribe ya, serta mengaktifkan icon lonceng di sampingnya agar teman-teman tidak ketinggalan update video pembelajaran berikutnya. Teman-teman juga bisa share video ini jika dirasa suka. Dengan begitu teman-teman juga sudah turut membantu agar channel ini tetap eksis untuk terus berkarya. Terima kasih dan sampai jumpa pada video pembelajaran berikutnya. Bye bye.